Croeso i'n sesiwn dawns ni am mynyddoedd. Enw fi di Beth a dwi'n di rhedeg chi trwy y sesiwn yma. Ydyn ni'n barod i cynhesu fyny? Nawr te, be dyn ni angen wneud ydy y ffindio gwagle. Allwch chi fynd i ffindio gwagle mewn 3, 2, 1, ffwrdd chi! Da chi mewn gwagle? Allwn ni just checio. Reit, dwi eisiau chi roed eich breichiau allan a mestyn reit allan i diwedd y bus yna ni. A just checio bod chi'n mynd cyffwrdd y neb ac yn ara dig allwch chi troi ar y spot fel hyn, reit rownd a wneud siŵr bod chi'n mynd cyffwrdd a neb arall. Wneud siŵr bod ni'n ddiogel, a bod ni'n mynd twtio'r neb arall. Oce, so, ein dawns heddiw ydy mynyddoedd. Be dwi eisiau chi meddwl am? Sut dyn ni'n teithio i'r mynyddoedd? Sut allwn ni cyrraedd fel i Brycheiniog, i'r mynyddoedd sydd yn Brycheiniog? Sut allwn ni teithio? Allwn ni teithio mewn car, neu ar beic, neu mewn bws, allwn ni cerdded yna. Iawn? So beth ydych ni'n hoffi chi wneud nawr yn eich gwagle ydy, dyn ni'n mynd i teithio gwmpas yn ein car. Dych chi'n barod? Dych chi eisiau gyrru'r car? Ie, dyn ni'n eisiau fod yn cefn. Reit, dych chi'n barod? So ni'n neidio fewn eich car, rowch eich gwregus mlaen, reit. Rowch yr injan mlaen, os gennym ni dal mlaen i'r car, reit, ffwrdd â ni, reit, wnewch siŵr bod chi'n mynd fewn ag allan, rownd â ni, yn y gwagle, fewn ag allan, achos mae'r ffyrdd ydyn nhw'n Cymru, dyn nhw'n syth ydyn nhw, so dyma rhaid mynd rownd yn ein car, reit rownd, ffwrdd â ni, yn ein car, na ni. Nawr te, be yn ni'n mynd ar bws? Ysyn ni'n mynd ar bws ni? Iawn, ysyn ni isten bws ni? Di bws ni mynd fyny a lawr, plygu ben gliniau. Dyn ni'n teithio fel hyn, yn ein bws. Allwn ni edrych allan. Dyn ni'n gallu gweld y mynyddoedd o'n gwmpas ni. Dyn chi'n gallu gweld Brycheiniog yn y pellter. Dyn ni'n yn bws, yn ein bws. Nawr te, dwi eisiau chi wan efo'ch athro mynd dros gwahanol ffyrdd sut arall. Ella bod chi'n mynd ar eich beic chi, ella bod chi'n mynd ar y llawr a wneud eich coesau fel hyn i fynd ar eich beic. Pa ffyrdd arall allwch chi teithio i cyrraedd eich mynyddoedd? Iawn, dwi'n mynd i roi chi eich athro a gallwch chi wan gael go gwahanol ar sut i teithio gwmpas i cyrraedd y mynyddoedd. Diolch. Nawr te, i fynd fyny'r mynyddoedd, be dyn ni angen gwisgo? Mae'n bwysig i ni roi dillad ymlaen, iawn. So dyn ni angen gwisgo, so dyn ni'n cadw'n gynnes ar y mynyddoedd. So all ni roed be dyn ni angen roi ymlaen gyntaf? Pants neu knickers ni ymlaen? Ie, gen i roi ymlaen. Iawn, be dyn ni angen roi? Vest, gen i roi vest ni ymlaen. Gynnes, sanet trwchus i roed i cadw ein traed ni'n gynnes. Dyn ni roi vest, roi t-shirt, a wedyn roi siwmper ni ymlaen, a be am wedyn jacket ni ymlaen. Rhaid ni zipio fel nitch, neu os gen o'r poppers, mynd fyny. Ydyn ni angen scarf. Ydyn ni yn y gaeaf mynd fyny'r mynydd? Ysyn ni fod yn y gaeaf? Reit, os ydyn ni yn y gaeaf, allwn ni roi scarf ni ymlaen. Di ymlaen, a wedyn roi het ni ymlaen. Allwn ni mestyn allan, os gen ni popeth ymlaen. Be am menig? Ysyn roi menig ni ymlaen? Reit, ydyn ni'n barod i fynd ar ein mynydd? Ydyn ni'n barod? Os gen ni'n sgidiau ymlaen? Allwn ni roi sgidiau ni ymlaen? Ysyn ni'n clymu'n sgidiau? Reit, dyn ni'n barod i fynd ar ein mynydd? Dwi'n meddwl dyn ni'n barod, ysyn ni'n marcho'n barod i fynd ar mynydd. Dyn ni wedi cynhesu fyny yn barod i fynd ar mynydd ni. Ardderchog, da iawn chi. Dyn ni'n barod i fynd. Iawn, dyn ni wedi cynhesu'r corff i fyny. Dyn ni'n mynd i archwilio fwy fewn i'r mynyddoedd wan. So dyn ni'n mynd i meddwl am sut dyn ni'n teithio o'r rhan y corff. Dyn ni wedi teithio yn y car, sut dyn ni'n mynd i teithio i cyrraedd y mynyddoedd, iawn. A mae rhaid chi'n meddwl, ella fe rhaid ni'n mynd dros pethau. So i ddechrau ffwrdd o, dwi eisiau chi, allwch chi fynd ar blaen eich traed chi fel hyn.
allwch chi'n mynd ar blaen eich traed chi fel hyn. O gwmpas, yn chwilio, dyn ni gorau mynd, achos ella mae chydig bach yn mwdlyd lle dyn ni yn y mynyddoedd. Wedyn allwch chi cymryd camau mawr trwm, achos ydych chi wedi dechrau wan gludo i'r mwd. Wedyn, fe rhaid ni neidio dros rhywbeth. All rhaid chi neidio dros afon, neu rhaid chi neidio dros carreg i cyrraedd myned. Wedyn, sy'n mynd ar blaen i'r traed ni eto. A wedyn, allwch chi cymryd camau mawr. O, mae'n mwdlyd yn mynd fyny'r mynydd. A wedyn, mae rhaid ni neidio dros rhywbeth. Neidio dros rhywbeth. A wedyn, allwch chi cymryd step bach. Dyn ni bron yn cyrraedd top am mynyddoedd. Dyn ni bron yna. O, mae'n mwdlyd eto, mae'n mwdlyd. So ni'n archod, sut dyn ni gallu teithio? A dyn neidio dros. A wedyn cyrraedd y top. Dyn ni bron ar top y mynydd. So ni'n archwilio sut allan ni. Sut dyn ni'n mynd trwy a sut dyn ni'n cyrraedd y top o mynyddoedd. Da iawn chi, a dyn ni'n cael iawn te, dyn ni wedi archwilio sut dyn ni'n teithio fyny, dyn ni wedi gwneud beth bach wan efo'n gilydd. So be dyn ni wedi dechrau ffwrdd efo, iawn, dyn ni wedi neidio dros y get. Wedyn, dyn ni wedi cymryd stepio ar y cerrig fel hyn. Iawn, so dyn ni ar cerrig, chi'n fod wrth yr afon i gyrraedd. Wedyn, be ydych chi'n gwneud yn hyn? Ydy neidio dros y top. Fel hyn. A wedyn, be ydych chi'n gwneud? Ydy mynd o gwmpas y coeden. Iawn? Os ni trwy'n eto. So, da chi'n neidio dros y get. Da chi'n cymryd camau bach ar y cerrig. A wedyn, da chi'n neidio eto. Bwm! A wedyn mynd o gwmpas y goeden. Iawn. Os ni trio hwnna unwaith eto, dyn ni'n barod. So, neidio dros y get. Camau dros y cerrig. A wedyn neidio eto. A wedyn o gwmpas y goeden. Oce, nawr, dyn ni newydd bod yn archwilio. Nawr, dyn chi'n di creu dawns mynyddoedd eich hunain. So, efo partner mewn munud, mae'r athro yn di roi chi efo'ch partner, a dych chi'n di creu dawns mynyddoedd eich hun. So, dwi eisiau chi meddwl am ffordd oeddech chi'n teithio yn y mynydd na, i gyrraedd y mynydd na. Sut oeddech chi'n mynd fyny? So, pethau dwi eisiau chi gael yn efo, di sut ydych chi'n mynd i dringo, iawn? Yr ail peth dwi eisiau chi gael, sut ydych chi'n mynd o dan rhywbeth, iawn? So, ydych chi'n mynd dringo, o dan a wedyn o gwmpas rhywbeth, iawn? So, efo'ch partner, ydych chi eisiau 3 peth, so sut ydych chi'n dringo, sut ydych chi'n mynd i mynd o dan a sut ydych chi'n mynd o gwmpas. So, meddyliwch am ffordd dyn ni wedi archwilio hynna yn barod yn ein dawns ni ac defnyddiwch hwnna i creu rhywbeth efo'ch partner. Oce, na i roi chi nawr i'r athro. Pob lwc! Ardderchog. Nawr, da chi wedi creu eich dawns gyda'ch partner. Dwi eisiau chi roi rhywbeth fewn iddo fo wan. So, da chi wedi dringo, da chi wedi mynd o dan, a da chi wedi mynd o gwmpas. Nawr, dwi eisiau dychmygu yn eich grŵp bod rhywun wedi mynd ar goll. Iawn? So, mae rhaid chi stopio yn ganol eich dawns chi a mynd i chwilio am eich partner neu ffrind ysgol neu pwy bynnag da chi wedi mynd fo am nhw wedi mynd ar goll. So, da chi gorfod edrych yn uchel neu da chi'n edrych yn isel. Dwi eisiau chi edrych am y person sydd wedi mynd am goll, iawn. So, mae rhaid chi penderfynu efo'ch partner pryd da chi'n mynd i roed hwnna tra da chi'n dringo fyny, mynd o dan, o gwmpas, iawn. So, da chi wedi colli rhywun a da chi'n mynd i chwilio amdanyn nhw a lle maen nhw wedi mynd. Iawn? So, dwi eisiau chi gael go ar hwnna a dwi nawr yn mynd i pasio chi i'ch athro. Oce, pob lwc! Arbennig. Dych chi nawr efo'ch dawns
mynyddoedd, ydych chi wedi creu efo'ch partner, a chi sy'n bia fo, neb arall. A beth sy'n bwysig wan, dyn ni angen gweld y dawns, dydyn ni. Dyn ni angen gweld, a mae mor bwysig, dyn ni wedi cael siawns wan i perfformio fo. So be dwi eisiau'r athro wneud, ydy roi chi mewn i hanner grŵp. So grŵp 1 a grŵp 2, ond wneud siŵr mae'r partner chi yn yr un grŵp, a ydych chi'n perfformio eich dawns. So cofiwch beth ydych chi wedi wneud, a cofiwch roi y chwilio yn y fo, os ydych chi wedi colli rhywun. A dwi eisiau, tra ydych chi'n gwylio y grŵp arall yn perfformio, i edrych am y teithio, ydyn nhw'n mynd o dan, ydyn nhw'n mynd o gwmpas, iawn, a dwi eisiau chi edrych ar be ydych chi wedi mwynhau, a be ydych chi eisiau adio ymlaen wythnos nesaf, i adio mwy ymlaen i'ch dawns mynyddoedd. Iawn, a wneud siŵr ar ôl nhw gorffen perfformio i roi clap mawr, achos mae'n bwysig iawn, achos mae pawb wedi gweithio'n galed heddiw, do, a wedyn newid drosodd, a clap mawr ar ôl nhw gorffen, achos ydych chi wedi bod yn arbennig yn creu eich dawns mynyddoedd. Ffwrdd â chi, a na i roi chi'r athro. Arbennig, da iawn chi yn perfformio eich dosbarth. Mae mor bwysig i gael profiad o perfformio ac yn gael hyder chi fyny. Ardderchog, da iawn chi. Nawr, mae'n bwysig cyn i ni adael i ni cynhesu lawr. So dwi eisiau chi sefyll yna, traed o dan y boclyn ac edrych allan i'r golygfa o flaen chi. A dwi eisiau chi nadlu fewn, a nadlu allan, a nadlu fewn, a nadlu allan. Ag eto nadlu fewn, a nadlu allan, ag eto nadlu fewn, ag nadlu allan, ardderchog. A dwi eisiau chi nawr cymryd eich bri chi fyny i creu mynydd mawr, mawr, mawr. Wedyn mynydd enfawr, ag eto mynd efo fyny, a mynd efo allan, fel hynny. A wedyn dwi eisiau chi jyst mynd o un ochr, a wedyn yr ochr arall, ac eto un ochr, a ochr arall, a newch chi'ch mynydd yn enfawr, a wedyn mynydd reit i'r top, a wedyn dwi eisiau chi roi cwtsh mawr i chi'ch hun, a wedyn ysgwyd y corff allan, ac eto cwtsh mawr i'ch hun, ac ysgwyd y corff allan, a wedyn hoffwn i chi nadlu fewn eto, ag allan, nadlu fewn, ag allan, nadlu fewn, ag allan. A diolch yn fawr, gobeithio bod chi wedi mwynhau.